you do that? Well, for us, like, I mean, when we started the brand, we actually started it from Matthew's parents' home. So we started it with £5,000, which isn't a lot of money. And back home with Matthew's parents and started the business in his childhood bedroom. And so I think from the very beginning, we had a lot of influence from, an older woman, but also our younger peers. And so we really had input from several different types of clients or potential clients. And so that really helped to influence our demographic. But I think also both me and Levi, we both had, specifically each of us had a very strong woman in our lives who was an inspiration and a mentor. So Levi... We all do, darling. Exactly. So for me, I studied under MA under Louise Wilson. And she was an amazing woman, very fierce, very knowledgeable, very inspiring. And for Levi... Yeah, so I grew up in Dallas, or I grew up in Texas, and I studied in Dallas before coming to London to study at St. Martin's. And I had a friend named Jen Strimple, who is like a supermodel in the 80s, and she kind of gave me that influence. Oh, wow. ต้องแปลไหมเนี่ยยังไม่ได้แปลเลยลืมเลยพูดไปจนลืมเลยว่าต้องแปล We can't forget about you. It's okay, that's fine. I'm going to go brief about your history for Five the questions audience. have passed. ก็คือว่าเดี๋ยวต้องเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนนะคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็คือว่าเขาได้จบการศึกษาจาก Central St. Martin นะครับที่อังกฤษแล้วก็ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นอเมริกันท่านหนึ่งเป็นอังกฤษนะครับเสื้อผ้าของเขาเนี่ยจะ specialize ก็คือมีความพิเศษมากมีเอกลักษณ์มากในลักษณะที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับโดยเสื้อเชิ้ตเนี่ยมันจะเป็นการตีความใหม่แล้วก็ขยายความจากเสื้อเชิ้ตปกติออกมาให้เป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีลวดลายหรือว่ามีแพทเทิร์นที่แปลกใหม่นะครับโดยสามารถใส่ได้ในหลายๆรูปแบบนะครับโดยอาจจะเป็นการที่ทำระบายต่างๆหรือว่าการเพิ่มในส่วนที่เป็นเชือกเป็นอะไรเข้าไปทำให้เสื้อหนึ่งตัวของเราเนี่ยเป็นเสื้อที่พิเศษนะครับแล้วก็เสื้อผ้าของทางแบรนด์ของ Palmer Harding เนี่ยครับก็จะมีความคลาสสิกมีความประณีตนะครับถือว่าเป็นready to wear ชนิดหนึ่งที่มีความพิเศษแล้วก็วัตถุดิบหลักของเขาเนี่ยจะเป็นตัวผ้าฝ้ายนะคะจะเป็นผ้าฝ้ายในลักษณะหลายๆเกรดแล้วก็ถ้าในวงการของเราเนี่ยก็จะเรียกสองท่านนี้ว่า the shirt boys นะครับ So your first collection actually started in 2012. Poplin, natural fiber. How has that evolved? I mean, for us, cotton's always going to be the center of what we do because it's natural for shirting. But the textures have evolved over the years, but also we're now creating more of a world around that shirt. I mean, the shirt's very much always going to be the center of each collection, but now we have a whole range of knitwear, dresses, trousers, skirts. So it's about creating the world. I mean, ultimately, one of the brands we look to in terms of messaging was Burberry. Right. So Burberry have a whole world. They have everything you could ever want. But when you think of a trench coat, you think of Burberry. So there's that immediate kind of thought process, but they also offer everything else. So we're starting to expand that world, but still remembering who we are and what we've got to say. แปลไหม ไกลไปนิดนึง ฮะไม่ได้ยินก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามเข้าไปนะครับว่าคอลเลคชันแรกของเขาเนี่ยในปี 2012 น่ะเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยอีก 3-4 ปีแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานของเขาไหมเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอลเลคชันเขาเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะใช้ผ้าเป็นผ้าคอตตอนเพราะผ้าคอตตอนเนี่ยมันเป็นเบสที่ดีของการทำเชิ้ตนะครับแล้วเขาก็คิดว่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาก็คือว่าเวลาคนเขาคิดถึงแบรนด์หนึ่งอย่างเช่นแบรนด์ Burberry อย่างเงี้ยทำไมคนคิดถึง Burberry แล้วคิดถึงตัว trench coat เขาคิดว่าเขาก็อยากทำให้คนเนี่ยเวลาคิดถึงแบรนด์ของเขาแล้วเนี่ยคิดถึงเสื้อเชิ้ตที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นเบสิกที่เรารู้จักกันเป็นเสื้อเชิ้ตที่ผ่านการกลั่นกรองผ่านการดีไซน์ออกมาแล้วอันนี้คือคำตอบของเขานะครับมีอะไรจะถาม I think like in your brand you have used cotton as your main materials, right? But for us, cotton is maybe like for Thai people, they think like we just know only one type of cottons. Could you explain more about the cotton grading and all the qualities that you use for your collections? Is there a variety of type in cottons fabric? Is there a variety of cotton? Yes. Well, I mean, not really. I mean, there's obviously lots of
subtle textures, but you Yes. know, like there's no, I suppose it gets quite boring because you have like Egyptian cottons, American Yes. cottons, different staples that actually make the quality of the shirt better. We use mostly American cottons, which have a long fiber, which means that the fabric lasts longer and looks nicer. It's longer. You Yeah. mean the ages last longer, Yeah. and this just affect like the feeling when maybe your fans buy your shirt. This is if you use the American cotton, you like feel better or you feel more comfortable than Egypt cotton. I think it does tend to feel a little bit silkier, a little bit smoother, and I think even just in general, the more when you wash it, it gets softer and it still keeps its quality. ก็คือเมื่อกี้นะครับคำถามของนี้ก็คือว่าตัวคอตตอนเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าเป็นคือผ้าฝ้ายนะครับอย่างคนไทยเนี่ยจะรู้สึกว่าผ้าฝ้ายมีแบบเดียว คือเราอาจจะไม่ได้ทราบว่าผ้าฝ้ายเนี่ยมันมีหลายชนิดก็เลยถามว่าผ้าฝ้ายเนี่ยจริงๆเป็นตัววัตถุดิบหลักของชุดของเขานะครับเราเลยถามว่าเกรดดิ้งของผ้าฝ้ายมีหลายรูปแบบไหมแล้วก็ชนิดต่างกันอย่างไรนะครับตัวคอตตอนเนี่ยมันจะมีคอตตอนของที่อเมริกานะครับซึ่งเป็นแมทเทียลหลักของเขาจะมีคอตตอนของทางอียิปต์นะครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันในลักษณะของเส้นใยอย่างที่คอตตอนจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นเส้นใยที่ยาวกว่าเมื่อคุณใส่เนี่ยคุณจะรู้สึกที่สบายกว่าแล้วนอกจากนั้นอายุการใช้งานก็จะมากกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบหลักของเขา Talking about your like graduation project I understand that you create like a shirt that can wear 5 ways could you please like tell us more about that A shirt that you can wear 5 ways. I read articles. I don't think in graduation project. Really? Yeah. I think maybe that's referencing the shirt project. So Yes. in St. Martin's, yeah. in your first year, one of the first making projects is a shirt project. So the challenge is you pick a designer and you have to design a shirt with that designer in mind. So it teaches you a few things. It teaches you the idea of designing for another brand, but also in terms of construction, there's a lot of construction in a shirt, a lot of tailoring. And so it's normally the project where everyone kind of, like for me, it was one of the first things I ever made. So I cobbled together this rubbish shirt, but it worked out quite nicely. I got good grades for it. Then Levi, but it's kind of, normally everyone's is a little bit rubbish. Levi had a pattern cutting background. Well, because I had a pattern cutting background, when we did the shirt project at university, where most people did one shirt, I made 5 shirts. And so 5 different shirts? 5 different shirts. You only had All to make quite one. amazing as All well. really nice. And actually, one of the shirts from autumn winter 17 was a reintroduction of that original university project. Yes. And they were all quite successful. I had lots of actual personal orders. And I think that school project actually kind of inspired us to develop the brand later on. ครับคือคำถามเมื่อกี้นี่ข่าวว่าตอนที่เคยอ่านในอาร์ติเคิลอะไรเงี้ยครับคือโปรเจกต์ตอนจบของเขาที่เซนต์มาร์ตินนะครับเขาจะทำเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งซึ่งสามารถใส่ได้หลายรูปแบบนะครับอาจจะเป็น 4-5 รูปแบบ ทีนี้เนี่ยก็คือทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าเสื้อเชิ้ตที่เขาทำตอนที่จบเนี่ยมันเป็นเสื้อเชิ้ตแบบลักษณะคนอื่นเขาอาจจะทำโปรเจกต์จบชิ้นเดียวของเขาเนี่ยทำ5 ชิ้นซึ่ง5 ชิ้นเนี้ยได้มามีเป็นแรงบันดาลใจของคอลเลกชันของปีที่แล้ว 2017 Autumn นะครับก็ทำให้ว่าเป็นการ reproduction โปรเจกต์ในตอนที่เขาเรียนเนี่ยกลับมาใหม่อีกครั้งลักษณะของเสื้อเชิ้ตเนี่ยก็คือลักษณะว่าในเชิ้ต1ตัวครับมันจะมีการจับจีบหรือเปลี่ยนการติดกระดุมบางอย่างได้ทำให้รูปแบบการใส่นอกจากเราใส่เสื้อเชิ้ตปกติเนี่ยจะมีลูกเล่นหลายๆอย่างสอดแทรกเข้ามาทำให้เสื้อเชิ้ต1ตัวเนี่ยดูลักษณะแตกต่างกันไปได้หลายรูปแบบนะครับสำหรับคุณแมทธิวนะครับการทำเสื้อเชิ้ตของเขาครั้งแรกนี่ก็คือว่าเป็นโปรเจกต์แรกที่เรียนอยู่ในภาควิชาแฟชั่นดีไซน์นะครับใน Central St. Martin's ก็คือว่าโปรเจกต์แรกนี่ก็คือต้องทำเสื้อเชิ้ตโดยที่เลือกแฟชั่นแบรนด์หนึ่งนะครับแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแบรนด์นั้นเขาคือว่าการทำโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาสามารถเรียนรู้ว่าเขาเวลาเขาจะต้องออกแบบแล้วได้รับแรงบันดาลใจมาจากดีไซเนอร์อีกท่านหนึ่งเนี่ยจะทำยังไงนั่นก็คือเป็นวิธีเรียนรู้ของเขาแล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าเสื้อเชิ้ตธรรมดาเนี่ยจะทำให้ไม่ธรรมดายังไงนั่นก็คือวิธีการเรียนรู้ของเขาเหมือนกัน I think there's one question that maybe lots of people might interesting. Why shirts? Because you can have variety of products like blouse, the skirts, and maybe like gown. Why do you
you choose shirts as your hero product? So I mean, there's quite a few reasons actually. One of them was with Levi with the menswear and a women's wear background, and me with a women's wear background. It was a garment that transcends both masculine and femininity kind of tropes. But it's also there were so many designers doing, like Levi saying, doing dresses or knitwear, but no one really specializing in shirts. The last brand that was known for shirts was Gianfranco Ferré in the 80s, and that brand that kind of died recently. But it's something we kind of saw an opportunity to own something, I guess, as well. I think also the reason we liked shirts is that it was about bringing design into your daily life, and so many designers focus their creativity on event dressing. So they put all this, wonderful creativity into something that you only wear once or twice for a special occasion. And really, design should be about every single day and not just about that one special occasion. ก็คือคำถามนี้ถามว่าทำไมเขาถึงเลือกเสื้อเชิ้ตนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราคิดว่าจะทำชุดอะไรสักอย่างมันก็มีหลายส่วนให้เลือกอาจจะทำกระโปรงทำชุดราตรีแต่ทางนี้เนี่ยเขาเลือกเชิ้ตเป็นฮีโร่โปรดักต์ฮีโร่โปรดักต์ก็คือโปรดักต์ที่เด่นที่สุดของแบรนด์นะครับคือว่าทางนี้กล่าวว่าจริงๆเนี่ยเชิ้ตคือถ้ามองไปเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นโอกาสเป็น opportunity ตัวหนึ่งที่หลายๆท่านเนี่ยดีไซเนอร์ท่านอื่นเนี่ยอาจจะทำเป็นชุดต่างๆใช่ไหมชุดราตรียาวแต่เชิ้ตเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครทำเขาเลยมองเห็นโอกาสทางธุรกิจตัวนี้ว่าถ้าเขาจับเชิ้ตขึ้นมาดึงมาเป็นฮีโร่โปรดักต์เนี่ยเขามีโอกาสที่จะขยายตลาดไปในจุดนั้นรวมถึงทางคุณลีวายเนี่ยพูดออกมาว่าลักษณะที่ว่าดีไซเนอร์เนี่ยควรจะทำชุดที่เราสามารถใช้ได้ในทุกๆวันนะครับไม่ได้ชุดที่เหมือนชุดราตรีหรือว่าชุดที่เราใส่ครั้งเดียวแล้วก็เก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็เลยอยากจะทำตัวเสื้อเชิ้ตเนี่ยให้กับทุกท่านเนี่ยได้ใส่ในทุกๆวันนะครับจะถามเขาเรื่องเซนต์มาร์ตินไหมถามเลย Just I think it's like these questions might be like suitable for all the audience here about your school, the Saint Martin School. Saint Martin is one of the world leading fashion school as we know so far. And today we have the numbers of fashion students here. And I understand that the Saint Martin might be the dream school. Could you please give us the guidelines how to become one of the member of this academy? What should they prepare if they want to enter this academy? I think with St. Martin's, one of the most important things is self-confidence. I think being confident in your decisions that you're submitting. So if you are submitting a portfolio, really believing in every single aspect of that creativity that you are presenting. And St. Martin's does have the reputation of being one of the best schools. And so therefore I think the people that apply consider themselves the best. So when you do apply, think of yourself as the best and that you're presenting the best work. I think that would be my suggestion. คืออันนี้อาจจะถูกใจหลายๆท่านที่เป็นนิสิตนักศึกษาที่เรียนด้านแฟชั่นนะครับผมก็ถามถึงว่าทั้งสองท่านเนี่ยจบจากโรงเรียน Central Saint Martin นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนในฝันของหลายๆท่านแล้วก็เลยจะถามเขาว่าถ้าเราอยากเข้ารับการศึกษาที่สถาบันเนี้ยเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับที่เขาก็บอกว่าจริงๆทุกคนเนี่ยก็คือจะต้องสิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องมี self confidence ในชิ้นงานของคุณนะครับมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณจะนำเสนอนะครับเพราะว่าทุกๆคนที่สมัครเข้าไปเนี่ยทุกๆคนเนี่ยจะต้องคิดว่าผลงานพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยดีที่สุดเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะเตรียมในส่วนนี้เหมือนกันคือเตรียมงานที่ดีนะครับคิดว่าเป็นที่สุดของคุณแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจในการนำไปพรีเซนต์โอกาสที่จะได้รับเข้าเป็นนักศึกษาในสถาบันนั้นก็มีโอกาสนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาฝากไว้ But why St. Martin's in London and not anywhere in New York? Why apply? No, for Levi. I mean, for me, well, I guess it was exotic. New York, well, two reasons. As an American, education in America is expensive, and it was actually cheaper for me to go study in London than it was to study in New York. And then it was also more of an exotic experience. So I would live in a country that was foreign and get to understand a little bit about multiculturalism. Although New York is a very multicultural city, in my opinion, it doesn't compete with the multicultural aspects of London. ก็คือ
ถามเข้าไปนะครับว่าทั้งที่เป็นชนชาติอเมริกันเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะไปเรียนที่เซ็นทรัลเซนต์มาร์ตินที่ลอนดอนทั้งที่โรงเรียนดีไซน์ในอเมริกาก็มีเยอะนะครับสำหรับเขาแล้วเนี่ยการที่ได้ไปอยู่ในประเทศที่ exotic นะครับแล้วก็ได้ไปอยู่ในenvironment ที่สามารถจะ inspire เขาได้ตลอดเวลาเนี่ยมันมีความสำคัญมากและที่สำคัญก็คือว่าระบบการศึกษาแล้วก็ค่าเราเรียนในอังกฤษเนี่ยถูกกว่าที่ในอเมริกานะครับ What about you Matthew why did you choose St. Martin was it just St. Martin you know is that the first choice No, for me, I was a little bit ignorant, and I didn't know what St. Martin's was, and I was actually going to go and do psychology for my university education, but then I realised the reason I wanted to do psychology was because I had this fantasy of this office, of like this really nice leather couch, like this oak desk, like so. I realised that actually basing my career on the design of an office probably wasn't a good idea. Yeah, exactly. So I went to my tutors and I kind of I was doing maths, computing, and art, all three which I was quite good at, and I kind of just asked them, what do you think you should do? I should do. And my art tutor was like, well, you should do something you enjoy. You're going to work. You spend most of your hours at work. You should enjoy what you do. So I followed that advice. And applied to lots of foundations, and I had no idea St. Martin's was one of the best schools. So when I went for the interview, I kind of just thought, if I don't get in here, I'll get somewhere else. And I think because everyone else was very nervous and preparing and over-preparing, and I just was myself and was blasé and confident, I think that was something that they liked, that I was myself. And I think, like Levi